Austatud proua Hellen ja teie järglaste pered, austatud kaasteelised Laur Karule. On üks väljend, et alles see oli, aga see oli ammu. Aga kõik detailid pole meelde jäänud, mõni sõna lühidalt. Laur, ma töötasin üliõpilisen psühhiaatri kateedris. Meie vanuse vahel täpselt 6 aastat. Me olime mõlemad juunis sündinud. Mina lõpetasin ülikooli 60, tema lõpetas 66. Ja Laur liikus seal sellepärast, et ta isa oli seal kliiniku juhataja. Ja ma tean, et ta oli siis juba suusataja, oli nagu... Ja üldse nende peres oli vist vähemalt 3 tugevat suusatajat. Ma ei tea, kas Jaak suusatas ka palju. Ja kui ma tulin aspirantuuris Leningradist tagasi 63, ma sain seal Maarjamisa keldris, Põldvere oli tollal kesklabori juhataja, 3 ruumi ja pidin hakkama laborit tegema. Raha oli, aga inimesi tuli otsida. Ja siis selgus, et seal raudame juures neuroloogia ringis töötab Laur Karu. See hakkas siis kohe kaasa lööma eksperimentides. Teine poiss oli psühhiaatria ringis Lembit Mehilane. Siis edasi ma tõin Jämelast ära Vainu Vahingu. Siis Anne Üprus, neuroloog, tuli Keilest. Ja oli veel mõned üliõpilased, kes ei olnud päris pidevalt. Igal juhul töökollektiiv sai enam-vähem kokku 64-5. Aasta vahetuseks. Ja selle aja jooksul 1964... kui Laur oli 4. kursuse peal, kuni ta läks täitekomiteesse tööle. Me töötasime koos, see tähendab 6 aastat. Tegelikult ta tegi ja katsed, nagu siin nimelt hiirte peale mujat. Meil olid katseloomad põhiliselt peale küllikute kassid. Vahing oli kasside kuningas nagu, ja ta tegi väga tugeva dissertatsiooni. Siis rotid, hiired siin juba nimet. Need olid meie tavalised katselomad. Koerte veel me katsed ei teinud. Kuigi Vaariumis oli tollal väga aktiivne töökirurgide poolt koerte peal. Need üliõpilased... Mehiline Karu tegid ka võistlustöid. Ma tegis, Ennet vist tegi ka ühe. Ja Mehiline isegi sai, seal oli veel üks tudenga Arak, kes Lauriga koos töötas. See jäi küll pärast haigeks raskelt. Nemad said, Mehiline sai vist 2 medalit kõrgemaritse ministeeriumist Moskvast. Üliõpilaste töödest ja üks Laur oli vist ühel kaasautor seal. Sellepärast Mehilane oli sõjaväes käinud ja ta oskas vene keelt ja kirjutas võistlustöö vene keeles. See läks kohe Moskvasse läbi Tallinn. Nii et need tudengid olid väga tugevad jõud seal. No ja siis käis see eksperimenteerim. Tegelikult Laur tegi oma dissertatsioonitöö. Sisuliselt valmis enne, kui ta aspirantuuri läks. Aspirantuuri kohad olid meil väga limiteeritud. Moskva luges neid Tallinna kaudu mõni anti ülikoolile ja me teaduskonnale. Ja sellepärast see aspirantuur tuli 79, töötas noorem teadurina. Nii et Mehilane oli aspirant, Vahing oli mitte statsionaarne aspirant. Nii et tal oli töö valmis.
aga siis siin räägiti muidugi suure rõõmuga, et ta sai komsomoli sekretäriks. Aga minule see ei meeldinud. Ma mäletan, et ma olin väga pahane ja tusane, kui Laur kuulutas, et ta hakkas komsomoli sekretäriks. Ja dissertatsioon oli veel kirjutamata ja see langes kokku aspirantuuri astumise ajaga. Niimoodi. No igal juhul töö nad kõik ära tegid, kõik said kandidaadiks. Ma oledan, Lauri kaitsmine oli siis, kui ta oli juba täitevkomitee aseesimes. Sest kaitsmispeol oli kogu linna juhtkond. See oli siis... Meie seal oluliselt ideoloogiga ei tegelnud. Vahing üldse ei tegelnud ideoloogiaga, võib-olla mina olin natuke rohkem, ma olin ka komsomolikomitees kogu ülikule või kolmanduskursus pean, et meiega rääks, mis ma olin vahepeal aasta Ameerikas. Seal käis Vietnami sõda 66-7 ja toimis mingisugune suur, võt siin vist räägiti sellest, kuidas Endre maha võeti ja Ja ma tulin tagasi, ma olin Yale'i ülikoolis ja seal lasti mitu õppejõudu lahti, sellepärast, et nad kirjutsid Vietnamist hästi. Kaks tükki käisid selle koha peale ja tulid, tegid suure ettekande ja järgmisel päeval olid lahti lastud. Ja ma ütlesin, et no, et ega siin on ka sama suur riik, et ega teid kaua niimoodi ei saa ikka hõjad. Ja varsti tuligi jälle see. Repressioon peale. Nii et kui meenutada, siis minu ealist jaoks 50. Teine pool oli väga vaba. Muidugi see oli kontrast. Stalini surma järgi 54 tuli ülikooli ja minu arvates 60. Hakati juba kinni keerama. Rusjovi surmajärgselt, ega, no jah, siin öeldi kuskil 69. aastal. Nii et Laur Karu, siis mul oli kindel plaan, et Laur Karu jätkab teadurina. Enne seda, kui täitevkomiteesse läks, hakkas kaitsma ja me ehitsime korraliku elektrofüsioloogia laboratooriumi, kroniseeritu ruumi kõik. Et hakkame seal mikroelektroonis 20. sajandal üldse elektrofüsioloog. Ja see jäi ära. Ta oli tehniliselt väga agar, väga tugev. Eksperimentaalses töös on seda väga vaja, et labori töös oli ta suurepärane abi. Aga tal oli ka teisi hobisid. Üks oli tal autod. Ja siis tal üks vana hõrh oli vist. Gabriel, et selle ta putitas üles. Vahest ta tuli hommikul tööle. Käed olid mustad, need olid maas. Ma panin talle siis sinna pesuvahendid kõrval. Ikka sai käed puhtaks ja nüüd üks me tööd tegin. Sille orhiga... Ta sõitis ta mitu korda suurtel vanade autode defileel. Ja mis puutub ilimt asjaga, me jäime kogu aeg külaltki lähedasteks. No juba dekaani ameti tõttu, aga mis puudutab seda tervise ümberkorraldust, ma tõin Saksamalt palju seda... kindlustusmeditsiini alased materjalid, tabelid. Ma tean kõik Saksamaal, tean siin Lauri kätte. Ma käisin tolle liga aasta mõnikord Saksamaal. Meil oli kooperatsioon Göttingen ülikooli. Ja samuti need kliinikumi põhimääruste põhikirjad kõik. Nii et kunagi ma küsisin ühe staažika
kesklabori ja siis hiljem see oli üldmolekulaar- ja patoloogia instituut. Et kes direktoritest on teile kõige rohkem meelepärane olnud? Seal oli need päris mitmed, siis vastus oli Laur Karuaeg. Et see oli ka instituudi niisugune rakendamise aeg ja instituut suurenes ja peab ütlema, et see aeg, kui Laur oli aspirant, oli majanduslikult Nõukogude Liit kogu maailm tugevad, siis ehitati palju ja raha oli ka teaduse jaoks. Hiljem see kõik hääbus järjest ja muutus. Ma tänan.